Mark sooviks tervitada oma kallist tiigrit, kes parasjagu köögis salatit meisterdab. Soovi looks, kes ei tööta, see ei söö. Ja nüüd tähelepanu kõigile rallimeestele. Kolme lõbusat neidu soovivad tutvuda autoga noormeestega, et siis koos mõnusalt aega veeta. Ja neidu telefoni number on 10, nii et noormehed võtke telefonid kätte ja helistage neidudele. Number on 10 ja soovi looks on Valge Nissan. Valge Nissan, väike Valge Nissan. Vale poodi, pakleise ja kaks ballooni. Kenas laan on, pill läheb keema. Pomm sulle pihku ja punn maa keera. Ja kui põhi läheb uus kohe hinge. Ma nagu kuul kui kuum on see linde. Käib pauk kui tolmame sirgel. Lööb kauk ja silmale pilster. Lapp põhjani kaplalt keeran, karp lahti kui vaataks eemal.